Ani khapangni cerai rok tai sikla sikli rok khanadi nini pholani himungo nang sakno kaham habitno snamoi nadi eba riktardi kokhe pholani himungo kusrang khasijak tai smart ngai tongdi hnei phrungmani kokse tamni hinke tomung nang sak habit kahamno tongya khele nang any gothar panda Palm Sunday, Good Friday, Easter Sunday awahai rogo nini selerengai bisna klai tongmanai nang a hamri rokno nini seler khachiate mothano saknangya bai muktri bai endul sai tongnai aboni bagino nini habit kahamno nono pholani himungo nini success tai thinango hamari rui tuinai jora nono nini ma phasong sochanai abo hayo nang sak khawo sori hindi tamni hunke abo hayo nase nangya tomung nang pholani himawo habit kaham khlai tongkhake bufru chanai bufru bachanai tai bufru phainai aborok nono ser tharsai tongnai phiaba nini habit hamyawo nang kalai tongkhele nang bisanani bachaya ungsinai seler sinai ahai keno soitanono mechin remang tongnai kok kebang tei sana nangya nang bebakno sijak tei smart se just nang habit kaham no himdi manak kharsanai tei nini ukluk biskango pohor nono salbrum logirei tongnai o chererok tei youth habit kahamno hamjakdi tei khlaidi